Tuni August 11, 2021 ah nilai thupi i zil kit ding uh hi, Thugin pakuana ah gingtute bawl ding khenthumna ahi. Tuni hi Thugin pakuana i chaina ni ding uh ahi ta. Tuni a hin khenthumna hin gingtute bawl ding pathum ma hi genkhawm ding hiu a, ziate chu a pakhatna ah Lalpa ni chan thiangtho ding, a panina ama hokhawm ding ah kikhop ding, a pathumna a thugen gunchu tak ah ngaithâk ding tite hi. Zia point pathumte tawh kisai in Bible châng sim ding pathum a kipia. Ziate hi tuni'n a leng in vak tâk lang leu hin, a pakhatna Lalpa ni chan thiangtho ding tawh kisai ah Bible châng Pathian thu i ngaithâk ding uh hi Isai bung 58, châng 13 leh 14na vak ngaithai tiu. Ka ni thiangtho ah nangma lawkna ding bep hawl ah Sabbath ni bangmalo ah ngailo a, tawden lo ah la um a, Sabbath ni hi kipâkna ni la hisak a, Lalpa ni thiangtho chu la zabawl nâk chun, zabawl tak ah nangma thu kinop tel lo a, nangma nopna lam bep bawl lo ah, nangma lawkna ding bep la hawl lo nâk chun, ziaphat chuleh Lalpa ah chun kipâk inla tin, leimun sânna cha cha chuang in hun siam ing ka tin, la pu bulpi Jakob gochan ah chun hun vâkva ing ka, ti'n Lalpa kam chun a la gen ta ngal a. A panina ah ama hokhawm ding ah kikhop ding ti tawh kisai in Hebrai bung 10 châng 24 leh 25na vak ngaitha kit hitiu. Hepina leh nasep pha ah kitilhat in kikhawksak tua chiat hitiu. Mi khenkhatte gual in i kikhopnateu haisan lo in kitilhat tua chiat hitiu. Ni chu a nai tai ti la het ua leh kitilhat tau in. A pathumna ding ah, point pathumna, a thugen gunchu tak ah ngaithâk ding ti tawh kisai hin Johan thotkhat bung 4 châng 6na vak ngaitha kit hitiu. Ei uh vang Pathian ah kipat i hiu hi. Pathian he taphot chun i gen uh a ngai un, Pathian ah kipan hilote chun i gen uh a ngai nuam puau hi. Zia hin thagau dik leh thagau diklo chu i hekhen thei ui. Zia hi Bible châng sim ding ah kipete ahi. Gingtute ahiloleh Khristiante bawl ding ti hi Thugin pakuana kipat in ni vei i zil tau a. Tuni hin a thum veina dingin gingtute bawl ding pathum hi, point pathum zil kit ding hiu. Gingtute bawl ding pathum i zil dingteu lak ah a pakhatna ding ah chun Lalpa ni chan thiangtho ding ahi ti hi ahi. Eihaw hin Pathian ni i chan thiangtho lai un, Judate hin Sabbath ni kigin ni chu Pathian biakna ni in a mang sek uh ahi. Ahi dan tak ah chun Khristian sakhua um masang in Juda sakhua a la um dai ta hi. Khristian sakhua hun pawtdoktu Lal Jesu Khrista ngei le Juda mi ahi. Lal Jesu Khrista chun Judate temple sung ahte nasep a hun pan a. Tichun Juda sakhua sung ah kipat in Khristian sakhua a hung piang a. Chutia Judate'n Sabbath ni kha Pathian biakna ni ah a la chan zel sek uh chu, a ni chan dan, a chiapi dan, a process pen a hun chiapi to zel ua tichun, a ni pen ahile Sabbath ni thasâng in Pathian ni, Lalpa ni, zia chu Lal Jesu Khrista thina zo ah lopi tak ah thawkitna ni a hun chang zaw tau ahi. Zia gual ah chun ni sagi ni, ni masa pen Lalpa thawkitna ni chu Khristian chawlni a hung hi ta, eihaw'n Pathian ni i ti pen tau ahi. Chan ti um zia chu Pathian biakna ding leh ama pawl ah ama tawh lengkhawm a, ama nasepna ding ah mat tina ahi. Lal Jesu Khrista nungzui ah ama mi leh sa ka hi ti zosia chun zia Pathian ni chu a chan ding uh a hung hi ta ahi. Pathian ni ah chun i insung na leh i khawvel na khawk chuam chuam nidang ah sep kit thei, chawk leh zokte ahiloleh thu poimaw dang dang genkhawmna matte bang, ahiloleh game chi chuam chuam ah kihelte, ahiloleh chanau kivetuana haw a mat mang mai ti haw hi bawl lo ding ahi. Zia ban ah chun chawlni chu chawlna hun hi ven ti ah i mu mang mai lo in, Pathian biakna ding leh a thu ngaithâkna ding ahiloleh i thagau lam ah kisukhat theina ding ah thilpha chuam dang dangte bawlna ding ah i mat zawk diu ahi ahi. Pathian ni chang i ti phat leh a ni neitu Pathian chu a poimaw pen tina ahi. Ziaziak ah chun zia ni na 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 chun thil dang buaipi lo ah a ni neitu Pathian chu bia ah ama â ding ah i kisukthiangtho diu ahi. Lal Jesu chun chawlni chu mihing â ding ah siam ahi, mihing chu chawlni â ding ah siam ahi puai a la ti um zia hi vak gel leu hin, chawlni hi chu pha tak ah chan poimaw ahi. Khaile gingtute bawl ding a panina ding ah chun Pathian be ding ah kikhopkhawm ding ti chu vak en kit tai tiu. Pathian bekhawm ding ah ama gingtute kikhawm hi Khristian hindan pangai ahi. Pathian biakkhawmna chia sek Sam ziaktu chun, La biakin huang sung kotlai ni khat um hi mun dang ah ni 1000 sâng in a pha zaw ngal a, gitlona puan inte ah um sâng in ka Pathian in a kotkhâk vengtu hile ka nuam zawi, a tia. Lalpa ni ah, Lalpa in ah chia hitiu, ka kiang ah, a ti lai khan ka kipâk a, titute gual hi chu thutak ngei in au. Pathian bekhawm ding ah kikhop hi i Lal Jesu bawldan pangai ahi ziakte, mi pani a hem pathum a hem ka min ah a kikhopna taphot un a lak un ka um sek ngal ah a ti ziakte, gingtute kisukhattuana ahi ziakte, zia tak ah chun Lalpa thu leh sacrament mang ah ama i pawl ziakteu ah, ama jal ah a mite tawh i kipawlkhawm ziakteu in gingtute â dingin a manpha ahi. R.C. Llewellyn chun, bang gual ah buai chu hi ziang le le, kikhop ngaisak talo himhim chu thagau lam ah a hul tau ti a kichian a, Pathian biakna a kile kit masang siau chu hat thak paw himhim in au, a tia. Ngaitua zui kham tak ahi tuak hi. I la ah le hitin i la sau a, biak hun kipâk um, hatlo din hatna hi, gingla din detna tawh, a la ti. Zia tak ah hin Pathian bia ah biakin a kikhop khawm a poimaw dan a kipat in a kilang ma ma hi. Khenkhatte hin biakin ah kikhop se se ngai puai, ei mimal tawh Pathian kikâl ah i kizopna hoi phot leh ti ngaidan nei bang hile a um thei a. Ahin gingtute chuti a honpi ah i va kipawlkhawmna kipat ah hin, bahem gen thei manglo ah kipumkhatna leh kilaichinnate a piang a, hatlo leh basamte kisukhattuana mun poimaw tak ahi ziakin zia gual ah biakin ah kikhop khawmte haw hi i thatham lo hial uh a poimaw ma ma ahi. A chaina leh a pathumna gingtute bawl ding i gen kit diu chu thugen pha tak ah ngaithâk ding ti ahi kit a. A bu a kipat in vak en kit leu hin, thugen pha tak ah ngaithâk di. Chanchinpha puandaw hi gingtu na ahi, zia chu thugen ahi. Gingtu hinkhua chu Pathian thu ma chop ding ahi ziakin thugen chu ngaithâk phat ding ahi. Johan chun Pathian hetu leh helo khenchuamna chu Pathian thugen a ngaithâk pei leh peilo ah hi mai in a kilang hi. Pathian thugentu chun mite kiang in siamphatna thute, puina thute, thamuanna thute a gen sek hi. Bil ah ngaithâk a, a phachuam pen hi. Lungthim kihong a poimaw a, Pathian thu ngaithâk ding phat leh imut zing mai i chin ahi chun, a masang ah a la imut a hem, i taksa suchau talo theite lak ah a la kisûm thiam deu a hem phan a. Pathian thu ngaithâkna ding ah dakkâl kim khat khêl le daw zo lo, thildang ngaithâkna ding ah jan khua hal zo kit, gingtu na khangza, zilsak dik ngaitha peilo, amau doi gual zilsaktu ding zot, a bilteu thutak lam ah sungong, thuanthu lam ah pêt Paul in a ti kha hi thei mai in au. Gingtu chun Pathian thu kigente ngun tak ah ngaitha in a zop zel ding ahi, a ti ahi. Zia tak ah hin thil kigen khat nal ma ma pakhat chu ahile, mi thugen sin leh i mu sekte ahi. Zia gual ah mi thugen ngaithâk sin ah i mut suak ziangte chun i bawl tâk lona ding ah a masang ah a la i mut lawk a hem, ahilole i taksa suchau thei dingte lak ah kisûm ding ti ahi. Zia hi bawl thei ma ma tho dingin a kilang ahi. Chuleh, jan khawvâk vang vang ah mobile phone buaipi pei ah dakkal kim khat sung thugen ngaitha peilo ti haw hile ki et thak a poimaw tak zet ahi. Genkhawm ding panite lak ah khatna chu, Pathian ni ah mithi gâl ahiloleh lusûn lenkhawmpi a phatlo theina tiang hun gen tiam u ti hi. A panina chun, pastor pakhat in biakin tung peilo, biakin pêl ah pawt ngal kit a ti gual hi i kochuam ah i tam diam uh tite hi. Genkhawm dingte hi eimau mimal chiat in a la suizui kit dingin kichial kit uh ahi. Khaile tuni a i zil lai uh, i zil thei zia tiang in hi kit ta hen, Lalpa'n i chan chiat un mal ei zawl ta hen la.